Vakamacala oti kina sa vakadonuya na noda turaga President o Ratu Epeli Nailatikau na bokoci vakalawa ni matabose levu vakaturaga ka tauyavutaki ena gauna ni veiliutaki ena matanitu vakoloni, ka mai yaco me curuma ka veivagagai ena ile vakapolitiki mai na kena sagai me liutaki o Viti ena dodonu kei na galala vakatautauvata ni lewe ni vanua. Na matabose levu vakaturaga e dua na iyaragi nuitaki ena gauna ni veiliutaki ni matanitu vakoloni. Ia e dodonu vei Viti me vakanamata ki na veiliutaki e yavutaki ena nodra matataki vakatautauvata na lewe ni vanua raraba. Kevaka e gadrevi me kilai na lomadra na lewe ni vanua kece ena gauna ni veitalanoa me baleta na yavu ni vakavulewa vou, ia e dodonu me rogoci na domodra yadudua na lewe ni vanua ka ra matataki vakakina. Ena 1875 e tauyavutaki kina na veiliutaki ni matanitu vakoloni e dua na matabose era lewena ga na turaga iTaukei ka vakatokai me Native Council, me nona itavi me vakadavo lawa ena vuku i Viti. O ira era lewena na matabose oqo, e muri a qai mai vakatokai me matabose levu vakaturaga, ka soli tale ga vei ira eso na yavu vakalawa me ra vakatulewa kina. Ena nomuni 20 vakacaca na yabaki sa oti, a mai curuma na matabose vakaturaga kei na kena valenivolavola na veivagagai ni politiki ka yavutaki mai na nodra ile o ira na turaga era lewena ka ra vakaitavi tu ena veisoqosoqo vakapolitiki. E ka ni rarawa ni mai vakatanitaki na inaki ni matabose ka ra veitalia kina na lewena ena nodra ile ka vakabibi na nodra vakaitavi ena veika vakapolitiki ka ra kalawaca kina na inaki dina a tauyavutaki kina. Na veika maroroi me baleti keda na iTaukei e yavu matua tu na noda itovo ena veika eda vakamareqeta. Na tikina oqo e sega ni bolei, sega tale ga ni na tarogi. Ia nona sega ni maroroya na matabose levu vakaturaga na veika e nuitaki kina, e talaraki sara ga ena kaukauwa ni le vakapolitiki ka dewavi ira yani na lewe ni vanua na kena revurevu. E dodonu me vakasaqara na noda duavata kei na dodonu ni lewe ni vanua me vaka ni da lewe ni dua na matanitu, me kua ga ni da raica na veika ena tawasei keda. Sa vuqa na ka e vakayacora na matanitu oqo ena veiyabaki sa sivi, sa mai kauta laivi na dredre eso era sotava tiko na kawa iTaukei me vaka na vosevosei vakatautauvata ni lavo ni qele. Vinaka vakalevu.